Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Modeli gyda ffwythiannau esbonyddol. Mae gyda ni yma 2 enghraifft. Yr un cyntaf yn dyfiant esbonyddol. Naillai a, yn haflu a, i'r pŵer kx, dyma k yn positif, neu yn haflu a, b i'r pŵer x, lle mae b yn fwy na 1. Felly, mae wastad yn mynd trwy'r pwynt 0a. Neu mae gyda ni'r enghraifft o dadfeiliad esbonyddol, lle mae yn haflu a, i'r pŵer minus kx, lle mae k yn positif, neu yn haflu a, b i'r pŵer x, lle mae b nawr rhwng 0 a 1, a mae hwn dal yn mynd trwy'r pwynt 0a. I ddod o hyd i graddiant y 2 ffwythiant yma, os wedwn ni bod yn haflu a, i'r pŵer kx, bydd dx wedyn yn a ni'n differu i'r pŵer kx gyda lluosi gyda k a wedyn y ffwythiant. Felly i'r pŵer kx lluosi gyda'r differiad yr pŵer, sef k, a, k, i'r pŵer kx. Neu, os oes gyda ni yn haflu a, b i'r pŵer x, bydd y differiad yn a ln b wedyn gyda b i'r pŵer x. Felly, sylwch bod gan tyfiant esbonyddol a dadfeiliad esbonyddol y briodwedd bod ganddynt y gromlin, graddiant y gromlin ar y pwynt mewn cyfrannoedd a gwerth y gromlin. Mae gyda ni'r ffwythiant gyda rhyw gysonin wedi lluosi gyda fe fel y graddiant. Mewn cyfrannedd a gwerth y gromlin. Cwpl o enghreifftiau yn aten, ni gael gweld rhain yn gweithio. Mae'r pwyntiau a, sef 2,4.4449, b, 6,2.4394, q yn 7,alpha ac r yn beta, 0.01. A maen nhw ar y gromlen yn haflu s, i'r pŵer kx. Darganfyddwch gwerthoedd s a k a brasluniwch y gromlen. Nyn ni hwnna i ddechrau. Felly dyna beth sydd gyda ni. Ni'n mynd i gymeryd ln, y logarithmau naturiol y bob ochr gan bod i'r pŵer gyda ni. Felly ln ar ochr chwith, yn haflu ln s, i'r pŵer kx. Nawr mae reolau logs yn gweithio fi. Os dwi'n lluosi 2 rif, mae lluoswm gyda fi o fewn y bracet ar y dde, felly fi'n gallu adio log y 2 ffactor yn unigol. Felly lns plus ln i'r pŵer kx. A wedyn mae reol arall logs yn gweithio fi bod fi'n gallu tynnu'r pŵer mas, a mae gyda fi kx ln i'r pŵer ln e. Nawr mae ln a yn gwrthwneud i gilydd, felly mae gyda fi 1 yn lle hwnna. Felly mae ln yn haflu ln x s plus kx gyda fi. Ni'n mynd i ddefnyddio'r pwyntiad sydd gyda rhifau gyda ni i weld gallwn ni ddod o hyd i s a k. Felly defnyddio a, mae ln y pwynt sef 4.4449, yn haflu lns plus 2 lluosi k. Felly, ni'n gwybod, ni'n gallu defnyddio'r cyfrifiannau i ddod o hyd i'r ochr chwith. Mae gyda ni 1.4918 yn haflu lns plus 2 k. Felly mae 1 hafaliad gyda ni yma. Mewn 2 newidyn. Defnyddio'r rhifau yn y pwynt b. ln 2.494394 gyda ni ochr chwith yn haflu ln s plus 6 k. Nawr, gweithio mas beth yw'r ochr chwith, a ni'n cael 0.8918 yn haflu lns
plus 6c. Dwy hafaliad y cydamserol. Tynnu nhw, ni'n dod o hyd i bod c yn haflu minus 0.15 a bod LNS wedyn, ar ôl rhoi fy nôl mewn, yn 1.7918. Hynny yw, os cymerau a dadwneud yr LN, fi'n cael i'r pŵer 1.7916 fel 18. Yn flin dy fi fel S sy'n rhoi 6 i ni. Felly mae S yn 6 a mae C yn minus 0.15. Felly dyna'r ffwythiant sydd gyda ni nawr. Mae angen braslunio'r gromlen, felly ni'n gwybod bod e'n un sy'n dadfeilio exponential decay, mae'n dod lawr, ond byddai'n mynd trwy'r pwynt 6 ar y chilyn y, felly 0.6 ar y chilyn y, a mae'n dadfeilio, felly dod lawr. Felly dyna'r braslun yr gromlen. Ar gyfer rhan B, ni angen gwerthoedd alpha a beta, a mi ddod o hyd yr hynna yn y pwyntiau Q ac R. Felly, ar gyfer, mae X yn mynd i fod yn 7 yn y pwynt Q, gosod hwnna mewn i'r fformula sydd gyda ni. Yw'r alpha yn y pwynt Q yn haflu 6, i'r pŵer minus 0.15, lluosi 7 wedyn. Ni'n gallu gweithio hwnna mas, a ni'n cael bod alpha yn 2.010 Ar gyfer y pwynt R, nawr mae'r darn Y yn 0.01, sy'n rhoi ni bod 0.01 yn haflu 6 i'r pŵer minus 0.15 beta. 0.01 yw 1 dros 100, rhannu dy'r 6 a ni'n cael 1 dros 600 ar ochr chwith, cymeryd ln o'r ddwy ochr, a ni'n cael ln 1 dros 600 yn haflu y pŵer wedyn minus 0.15 beta. A rhannu dy minus 0.15, a ni'n cael bod beta yw'r gwerth yna, sy'n tua 42.6. Felly, ar gyfer C, ni angen graddiant y gromlen ar y pwynt B. Nawr, y pwynt B oedd 6,2.4394, felly differi Y, ni'n dod ar pŵer, differiad y pŵer a lluosi gyda fe, felly minus 0.15 lluosi i'r pŵer minus 0.15x, lluosi i gyd gyda'r 6 oedd dyn ni i ddechrau. A mae hwnna'n dod yn minus 0.9 i'r pŵer minus 0.15x. A ni angen yn y pwynt B, lle mae x yn 6, felly mae'r graddiant 0.15 lluosi 6 yn minus 0.9. Gweithio hwnna mas ar y cyfrifiannell, a ni'n cael bod y graddiant wedyn yn minus 0.3659. Enghraifft 2. Ym Mehefin 2015, buodd biolegedd yn ymweld â llyn. Fe sylwodd bod arwynebedd o 45 metr sgwar o'r llyn wedi orchuddio gyda algau gwyrdd. Pan wnaeth ymweld â'r llyn eto ym Mehefin 2020, fe sylwodd bod yr arwynebedd roedd yr algau yn gorchuddio'r llyn nawr yn 900 metr sgwar. Roedd yn credu mae model addas ar gyfer arwynebedd a metr sgwar yr algau ym Mehefin o'r flwyddyn 2015 plus T blwyddyn wedyn, byddai A yn haflu C plus B i'r pŵer T, lle mae C a B yn gysonion positif. Darganfyddwch gwerthoedd y cysonion C a B a brysluniwch y graff A yn erbyn T. Felly beth ydyn ni'n gwybod? Pan oedd T yn 0, oedd 45 metr sgwar o'r algau gyda ni.
Felly ni'n gallu gosod hynna mewn. B i'r pŵer 0 yn 1, felly mae K yn 45. Pan oedd T yn 5 mlynedd wedyn, 2020, 5 mlynedd wedyn, oedd A yn 900 metr sgwar. Felly 900 yn haflu K lluosi B i'r pŵer 5. Ni'n gwybod bod K yn 45, felly ni'n gallu gweithio mas bod B i'r pŵer 5 yn 20, rhannu 900 gyda 45, yn rhoi 20 i ni. Cymeryd 5 isradd, a mae B yn tua 1.821. Felly mae gyda ni fformula nawr A yn haflu 45 lluosi 1.821 i'r pŵer T. A'r graff wedyn yn mynd i fynd trwy'r pwynt 45 ar y chilyn Y, a mae hefyd yn mynd trwy'r pwynt 5,900 fel o'n i'n gwybod. Mae'n esbonyddol yn tyfiant esbonyddol gyda ni yma. B nawr 10, rhowch resymau pam mae model y biolegydd yn annibygol o fod yn addas ar gyfer pob gwerth T. Wel, mae model y biolegydd yn rhagfynebu tyfiant esbonyddol mewn arwynebedd yr argau. Nid yw hyn yn debygol o achos mae'n anwybyddu amrywiannau tymhorol byddai'n golygu byddai'r algau yn wahanol ar adegau gwahanol o flwyddyn. Neu mae hinsawdd yn newid o un blwyddyn un arall a byddai hyn yn gwneud tyfiant esbonyddol caeth yn annibygol. A hefyd mae tyfiant esbonyddol yn mynd tuag at anfeidredd yn cynyddu am fyth, ond ni all arwynebedd yr algau yma mynd yn fwy nag arwynebedd y llyn. Felly mae angen i ni feddwl am modelau gwahanol. Cwbl o enghreifftiau gyda ni nawr o wahanol fodelau gyda'r ffwythiant esbonyddol. Os yw Q a K yn gysonion positif, bydd Y sy'n haflu Q E i'r pŵer minus KX yn gromlin dadfeiliant esbonyddol. Mae'n dod lawr a mae'n mynd trwy'r pwynt 0Q. Os ydyn ni nawr yn mynd i trawsfudo'r gromlin i fyny gyda y vector 0L, ni'n codi fe lan ar y chelyn Y, i ni'n mynd i gael y graff sy'n dadfeilio o'r pwynt L plus Q, oedd yn mynd trwy'r pwynt Q ddiwethar y chelyn Y, nawr mae'n mynd trwy'r pwynt L plus Q, a mae'n dadfeilio hyd nes bod e'n cyrraedd y linell Y yn haflu L. Hwna bydd terfan yr dadfeiliant. Felly mae'r hafaliad L, Y yn haflu L plus Q, E pŵer minus KX yn rhoi cromlin sy'n dadfeilio o L plus Q i gwerth terfanol L. As oes gyda ni ffwythiant esbonyddol sy'n dadfeilio, Y yn haflu Q i'r pŵer minus KX eto, a nawr i ni'n mynd i adlewyrchu hwn yn yr uchelyn X, i ni'n mynd i gael y gromlin minus Q E i'r pŵer minus KX, yr un porffor yma. Nawr trawsfudo fe i fyny gyda L, i ni'n mynd i gael yr gromlin wyrdd yma, sy'n mynd trwy nawr y pwynt L minus Q, oedd minus Q gyda ni, felly ni'n codi hwnna L uned i fyny'r uchelyn Y, felly nawr ni'n mynd trwy'r pwynt L minus Q, a ni'n cynyddu tuag at terfan L. Felly roddir yr hafaliad L, Y yn haflu L minus K E i'r pŵer minus KX, gromlin sy'n tyfu o L minus Q i werth terfanol L, Y yn haflu L. Enghraifft 3. Mae gan gliniadur dim ond 5% o wefr ar ôl ar y batri. Wedi gysylltu i'r prif wefr ac amseru'r amser T muned tan ei fod yn dangos P100 o wefru. Esboniwch pam na all y berthynas
rhwng P a T fod yn berthynas tyfiant esbonyddol, a B, pam na all y berthynas rhwng P a T fod yn berthynas dadfeiliant esbonyddol chwaith. Felly, mae'n methu bod yn dyfiant esbonyddol gan nad yw P yn gallu mynd yn fwy na 100 y cant. Felly mae ganddo fe derfan. A dyw y methu fod yn dadfeiliant esbonyddol gan bod P yn cynyddu nid yn dadfeilio. Felly beth i ni'n mynd i ddefnyddio? Y berthynas iawn rhwng P a T yw P yn haflu A minus B E i'r pŵer minus KT, lle mae A, B a C yn gysynion positif. Felly mae'n mynd i edrych fel un o'r modelau oedd ni o'r blaen. Mae'r diagram yn dangos y reol yma. O wybod bod y batri a 90% o wefr wedi 2 awr o wefrio, darganfyddwch gwerthoedd A, B a C. A faint amser sydd angen i fynd ar gwefr o 5% hyd at 99%. Felly, mae gyda ni y berthynas yma, P yn haflu A minus B E i'r pŵer minus KT. Pan mae T yn 0, mae P yn 5%. Ni'n dechrau ar 5%. Felly 5 yw A minus B E i'r pŵer 0 sy'n 1. Felly 5 yw A minus B. Pan mae T yn 2 awr, sef 120 munud, mae P yn 90%. Felly 90 yw A minus B E i'r pŵer minus 120 K. Ond fel mae T yn mynd tuag at anfeidredd, mae E i'r pŵer minus rhywbeth yn mynd yn fach iawn iawn. Felly mynd tuag at 0. Felly mae'n A minus B E i'r pŵer minus KT yn mynd tuag at A. Diweddu gyda A. Felly mae A ni y tro yma yn mynd i fod yn 100. P yn mynd tuag at 100 sy'n mynd tuag at A. Felly A yn 100. Felly ni'n gwybod nawr bod A yn 100. A defnyddio hafaliad 1, mae B yn mynd i fod yn 95. A minus B yw 5, felly mae B yn mynd i fod yn 95. Felly mae gyda ni'r berthynas yma nawr. P yn haflu 100 minus 95 E i'r pŵer minus KT. Nôl i hafaliad 2, amser oedd 2 awr dyn ni, sef 120 munud. Mae 90 yn haflu 100 minus 95 E i'r pŵer minus 120 K. Ni angen dod o hyd i K. Mynd ar 95 minus 95 E i'r pŵer minus 120 K yr ochr chwith, mynd yn positif, a tynnu 90 ar ochr dde, a ni'n cael 10. Rhannu dy 95, cymryd ln o'r ddwy ochr, felly mae'r pŵer ar ochr chwith minus 120 K, nawr yn haflu ln 10 dros 95. Mae K yn mynd i fod yn minus 1 dros 120 ln 10 dros 95. Sy tua 0.01876. Felly, rydym angen ar gyfer rhan 2, rydym angen gweld T nawr, fel bod 99% o wefr gyda ni. Faint o amser mae hwnna'n cymryd. Felly, 99 yn haflu 100 minus 95 E i'r pŵer minus KT. Cadw fe fel K ar hyn o bryd lle ni osod e mewn fel rhif ar y diwedd. Felly, mynd ar 95 E i'r pŵer minus KT i'r ochr chwith, ydio, felly fi'n cael e'n positif. Tynnu 99, fi'n cael 1 ar ochr dde. Rhannu dy 95, felly E i'r pŵer minus KT yn 1 dros 95. Cymryd ln y ddwy ochr, felly mae minus KT yn haflu ln 1 dros 95. A wedyn ni, mae T yn mynd i fod yn minus 1 dros K, mynd ar minus K draw, rannu gyda fe, a lliosi gyda'r ln 1 dros 95, a defnyddio'r gwerth K sydd gyda ni yma, a ni'n cael 242
0.7 munud i fynd tuag at 99%. Felly enghreifftiau i chi fyna o fodelau gwahanol yn defnyddio ffwythiant esbonyddol.